Ar sianel YouTube Y Lle, mae yna gannoedd o fideos am bob math o bethau, a rhain i'w gweld drwy'r byd I gyd, ond be mae'r bobl o de allan I Gymru yn feddwl o'n cynnwys ni? Tro dwytha, mi welodd ein criw ni y gyfres lle da ni'n ffurfio band I jamio, efo offeryna dipyn ysgafnach na'r arfer. Symud offeryna, fi'n dall hynny. Yn yr achos yma, y jamstick. Interesting. Un cwestiwn da fi. Ble mae'r gweddill y gwddw? Ia, pi'n andros, be'n iawn. Swn i'n licio sy'n ei gallu chwarae gitar. Di. Yn atgoffa fi'r keyboards na, oedd yn cerdd yn ysgol. A wedyn yna un bwtwm o'ch di brwsio fo mynd, DJ! Getting started with your jamstick on iOS. Ah! Lle mae chdi'n hyn trwy'r adag. Da, come on. Hwnna'n eitha cool segment. Cool. Wow! Ond, Hwna'n boring nawr. di pawb ddim yn hoff o gitars a gadgets, ond be am ferchau diniadol a tŵl trwm yn ei dwylo? Chweli! Emma Jenkins, Miss Cymru. Hwna swnio mor amlwg. She's pretty, isn't she? Yeah, Miss Cymru, all right. Dwi ddim yn person blin o gwbl fel arfer. A mae siarad Cymraeg, a mae gallu treiglo. Good representation hwnna'n ei tydi. Ydy. So, yr eitem gyntaf fi moyn chwalu yw Perez Hilton. Perez Hilton. Rwy'n gwneud efo. Fod â hi. Bully, dyna beth yw e. A hefyd, oedd wedi gwthio fi I orfod hoffi Katie Hopkins. O, Katie Hopkins. Ach, di yna, arall. Oce, y trydydd peth dwi'n mynd I chwalu yw extra light mayonnaise. Dwi'n casáu mayonnaise o pob fath. A talnod. Ah, ma ni gorfod ddod allan. Mi fydd. Oce, just practice with yna. Fi'n barod nawr. Oedd e ddim hyd o torri. Wel, yn baseball mae nhw'n gael 3 strikes. A fo. Lle mae'r strength? Come on! O, pwy sydd angen cleddi hwnna I fyny then? Ac o lanast, i'r gornel. O'r peth arti-farti na di hwnna. Y gornel. Steffan David yn ffrind fi. Falle dim Steffan David fi'n meddwl am. Yw e. Fiw Steffan David. Oh, yeah, it is! Steffan David. Trwy'n mynd cymryd o fod hwnna. Fi'n arfer gweithio yn clwb efo'r bach yn Gaerdydd. Wel, leia mae'n braf I weld arlunydd sy'n brysur y dyddi yma. Mae pobl wir yn gallu twistio blobs ar bapur eitha meddwl fa. Dwi'n mynd I Snapchat o fe. Mae'n dechrau da, di gwrchyn o bloody brwsh. Good start. Arwydd drwg iawn. Sdim plan gyda fi, o'r un wrth lwcus bod fi ddim yn gynta. Ie, fi'n gwybod bod oes dim plan gyda ti. Just dim much. Na, mae hwn beidio fel chwaer fi. Dwi'n mynd dal yn bitter am wedi cael cut gyn gybac yn cael fo fla. Ella dyna dio. Fi rili offi seithau ar sgwariau. Mae hynny yn cube, ddim quite sgwar. Wedi cael celf, diolch, bloody hell mae hyn hefyd ridiculous. Reit, fi'n meddwl bod fi'n done. Wedi gorffen, mae rhan mwy o Llyn yn dal yn wyn. Diogi. A diogwch chi hefyd, tra'n gwylio'r eitema yma I gyd ar y we. Alright, dyna ni fi'n credu.